Eh bien, ça va super, même si vous m'avez pas spécialement demandé. Aujourd'hui, on va faire une nouvelle vidéo. C'est que je vais essayer de battre... En fait, je vais essayer de ramasser le plus de pièces possible. Ouais, j'avais pas d'inspi. T'as quoi? J'avais pas d'inspi, pas d'ordre. Go. Donc bientôt, là, normalement, dans quoi? 20 jours peut-être? 24 jours? Et ben, dans 24 jours, là, normalement, j'aurai une play. Donc ça veut dire les vidéos Fortnite vont commencer. Ça va être super bien. Mince. J'ai oublié de préciser, j'ai pas le droit au skate. Alors voilà, du coup, je vous disais que du coup, on pourra enfin faire des vidéos Fortnite. Et il faut savoir que je suis aussi un youtubeur Lego Fortnite. Eh ben oui. Mais voilà quoi. Je vais faire des vidéos dans ce style-là. Lego Fortnite, Fortnite et tout. On va même tester des maps. J'ai aussi un projet. On va tester les maps abandonnées. On va les noter. Wesh. C'est une dinguerie. Oh. Ok. Ok. Ok, ok. Oh, wesh. Ok. Voilà. Tranquille. Attends. Et carrément en même temps, si dans la même vidéo, je peux essayer de battre mon record. Pourquoi pas? Je viens juste de me rappeler de mon défi, quoi. Là. Hop là, hop là. Et d'ailleurs, c'est les nouveaux... J'ai un skin... c'est quoi déjà? Oh, je me rappelle même plus du nom. Ouais, la collab Among Us. Il est trop stylé, le skin. Clairement, maintenant, je le dis, c'est mon skin. Je m'en fous. Maintenant, c'est mon skin, ok? Oh, je pue, c'est dingue. Ok, chillé. Hop là, hop là. J'allais mourir. Ok, là, ça va être moins chiant, du coup. Oh, ben, moins chiant. J'ai pas eu le temps d'en profiter, hein. Oh, je suis nulle. Moi, c'est trop comment je suis nulle. Et d'ailleurs, dans les commentaires, dites-moi c'est quoi votre record en fait. Non mais moi, en fait, il faut me dire. Je suis là pour vous aider, moi. C'est quoi votre record? N'hésitez pas à le dire dans les commentaires. Et à chaque commentaire, carrément, je like. Ben oui, depuis, j'ai eu aucun commentaire. Oh, je suis nulle. Ah, je suis nulle. Laissez-moi tranquille. Je vais trop vite. Dans les commentaires, n'hésitez pas à, à redire votre record sur Subway Surfer. Et tous ceux qui jouent à Fortnite, n'hésitez pas à mettre votre pseudo. Je vais vous ajouter, hein, clairement. Je vais vous ajouter. On fera une game ensemble. On coupe, on coupe, on coupe, on coupe. Orlando, ici tu coupes, hein. On coupe plus.
Il s'est rien passé du tout. Alors cette fois-ci, on va faire un truc, c'est que j'ai plus du tout le droit au comment ça s'appelle, au jetpack. Au jetpack, j'ai plus du tout le droit d'utiliser les jetpacks. Est-ce que c'est bon? Donc toi, t'inquiète pas, je te récupère. Toi, oh oh. Bon ben au revoir les boys, j'espère que vous avez bien aimé la vidéo. En tout cas moi c'était super, j'ai bien aimé. Donc voilà, n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à commenter. En fait je m'en fiche, même si les haters, je m'en fiche. Je m'en fiche, commentez carrément, ça me fera du bien. Je vous mens même pas. Mais du coup dans les commentaires, dites votre pseudo Subway Surfer, si vous jouez à Subway Surfer, ou dites votre pseudo Fortnite. Je likerai tous les commentaires et j'ajouterai toutes les personnes sur Fortnite. On fera des games ensemble et tout. Mais je pourrais pas vous ajouter tout de suite vu que ma Switch, elle est cassée. Donc voilà, au revoir les boys. Les boys, j'espère que vous avez bien aimé. En tout cas, moi j'ai adoré. Bon ben, bonne journée et profitez de vos vacances.